Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wakatano wa matukũ 14 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026, na ũkethĩa na nothokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto. William Ruto, please leave President Uhuru Kenyatta alone. President Uhuru Kenyatta is retired, and face your competitor Rigathi Gachagua. Kalonzo na Gachagua kwenda Ruto kũtaanĩsya na Uhuru na kũeka kũmũkonia ũtetinĩ wake. Tĩyĩtĩkĩla mũndũ kũka kwanangĩa Kalonzo wa Musyoka ĩsyĩtwa va. Machakos is a Wiper zone. Watu kama hao tuwaambie P.O. Box on. Atongoi ma Wiper Masaku kũkũnĩa maleve Kalonzo maitũla mũtĩ Kenya Kwanza kũmwanangĩa ĩsyĩtwa Ũkamba. Kuna hao wa alternative government wanasema wanayumbayumba, wanaongojea wapatiane candidates wao mapema, ndio tuangalie, tuwe na nafasi ya kuangalia. Archbishop Kituva kwenda ũlei kũtangaasa ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident kũsindana na President Ruto. Ĩĩ nĩtũkwenda ĩ minister ĩnewe kĩpaumbele. Na vu vesovw'a, na vu vangĩ vesovw'a wĩse kwĩthĩa andũ no mathaĩe kũya ngalĩko ya Mũlũndĩ. Na Gavana Malombe kwenda maminista make kũnenga yanya ya mbee ũseũvya wa malelũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nũũ wa kũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa President Ruto kũweta kana President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe wĩthĩĩtwe aimĩtetheesya ngalĩko ya ũlei kĩ-siasa, vala yu wamwenda Uhuru kũmũekanĩsya na President Ruto nĩ kana kũmwony'a kĩtoo kwĩsĩla siasa. Aineenea kũya Malindi kaũntĩnĩ ya Kilifi, kavindanĩ kala wamũthokya ũla waĩ minista wa mĩvaĩ Aisha Jumwa kyamanĩ kya Wiper, nĩwaweta kana kĩeleelo kyake no kĩmwe, kũmũveta President Ruto ũtongoinĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Angelina Mose nũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Aineenea ngalĩko sya Malindi kaũntĩnĩ ya Kilifi, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa President William Ruto wa kũmũkonia mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na kũũngamĩa siasa sya ngalĩko ya ũlei. Kalonzo aimũkũlya Uhuru kũmũekanĩsya na President William Ruto nĩ kana avikĩe kũkitana nake kĩ-ũteti. Mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa jamhuri awamu ya nne. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto. Kalonzo nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kũthyũũka kĩla kona ya nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya kana President William Ruto atongoesya kwa kĩlungu kya term ũmwe. Mimi nitaenda Luo Nyanza. Nitaenda kila mahali. Tunajua mafikira ya Raila haikutimizwa, haikutimilika. Hii mazungumzo Ruto anasema Vision 2060 ni upuzi mtupu. Ni upuzi, si upuzi? Yaani anatafuta njia angalau anaweza kuonewa, Wakenya wamuonee huruma kiasi, ndio afanye apatiwe round ingine. Tunamwambia ng'o, ni one term na ni one term. Tutapanda juu ya miti. Kwenye hizo chopa tutapanda kimpango, msije mkatuua. Tutatembea kila kona, tutaingia vijiji, tutaongea na watu wetu na tuwaambie, hakikisheni safari hii hawa watu wameenda nyumbani, na baada ya kwenda nyumbani wameenda jela kwa sababu ya dhuluma ambazo wamefanya. Ũũ ũka kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ũla waĩ minista wa mĩvaĩ silikalĩnĩ ya President William Ruto, Aisha Jumwa, vala atongoi aa yu mathana kũthũkũma me mwamba nĩ kana kũmĩvalũkya silikalĩ ya Kenya Kwanza ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Watu wa Kilifi County, harambee! Watu wa Kilifi County, harambee! Ni vile Aisha alizunguka Kenya, Aisha now will concentrate with this coast region ili tulete ukombozi wa kweli hapa Kilifi. Uwe gavana, hawe gavana Mombasa, mimi niwe gavana Taita, lakini zaidi ya yote Kalonzo Musyoka awe rais wa sita ndani ya Kenya. Wangapi wanakubaliana na mimi? Hali ya Kenya hii inaonyesha gavana anayekuja na tena kwa kishindo na mapenzi mengi, gavana wa Kilifi aitwa nani? Aisha. Na mimi niko tayari kumkabidhi tikiti ya chama cha Wiper Patriotic Front. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ĩla tũvikĩa kwosa maũsũngĩo maku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkalĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nũkwona kyama kya Wiper kũkũnĩa atongoi aingĩ kuma kĩsũanĩ ta kĩkũete nguma mbingĩ kana ta kĩtonya kũlũlũmĩĩlya kyama kĩĩ nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkalĩlye nĩvo twĩthĩwa tũyosa maũtũmani maku kana maũsũngĩo maku kana nũkwona kyama kya Wiper Patriotic Front kwosa mũnini wa ndongoi wa kyama kĩu kuma kĩsũanĩ kũtonya kwongela nguma sya kyama kĩu ĩlembeta ya kĩsũanĩ. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwakany'a President Ruto kũatĩanĩa nake kũkony'a President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwĩtha aivothea ngalĩko ya ũlei kĩsiasa. Gachagua easya kana mathĩna ma Ruto ma ũteti nĩwo wemanthĩie. Aineena ndambũkanĩ yake Nakuru, Gachagua nĩwaweta ũtongoi wa Kenya Kwanza waĩlĩte ũkua mũio wayo vandũ va kwilĩla President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Faith Mwaniki na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo e kũya kauntinĩ ya Nakuru, Gachagua nĩwamũkany'a President William Ruto aeke kũlikĩlĩĩla President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Aiweta kana Ruto eenda Akenya makwatye ngewa ĩngĩ ya kũea vandũ va kũneenea ũvalũku wake wa myaka 4. I have seen President William Ruto yesterday in Eldoret attempting to divert the attention of the people of Kenya from that debate. The debate in Kenya today is what is Ruto's performance for 4 years? His lies, his deception, destruction of institutions, bringing the economy to a halt. That is the discussion. And William Ruto is in usual style, try to divert attention by attacking President Uhuru Kenyatta so that the people of Kenya can abandon that debate and start defending President Uhuru Kenyatta and castigating him and bring the debate around President Uhuru Kenyatta. William Ruto, we want to tell you, you cannot divert the attention of the people of Kenya from that debate. William Ruto, please leave President Uhuru Kenyatta alone. President Uhuru Kenyatta is retired, and face your competitor Rigathi Gachagua. Gachagua nĩweevĩta e mũamba na atongoi angĩ ma ũlei kũmũvetanga kĩvĩlanĩ President Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũkĩte. Just accept the reality that the man to face you and remove you from power is one Rigathi Gachagua. And that is the man who issued an audit on your performance on Tuesday. It's not President Uhuru Kenyatta. Just focus on the real battle that lies ahead, and you must accept the reality that the man to face is Rigathi Gachagua. Gachagua ĩngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩvangĩte kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a ũmbano wa Linda Mwananchi ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa kauntinĩ ya Bungoma kwĩ Wakyumwa. I have credible intelligence that PS Raymond Omolo and Gladys Wanga have organized on Sunday goons to beat people and kill people in Homa Bay against Linda Mwananchi. I want to ask President William Ruto, can you instruct PS Raymond Omolo to stop organizing goons to attack Linda Mwananchi in Homa Bay? Can you instruct Gladys Wanga, the person you have promised to be your running mate, to stop organizing goons against Linda Mwananchi in Homa Bay? And I want to tell Governor Kihika and her husband, I want to tell David Gikaria, the people of Nakuru are peaceful people. We don't want you to organize goons today or any other day. We want you to look for votes peacefully. We want you to market William Ruto peacefully, and we want to allow you to let us have our way. I want to ask the MP for Molo, Mheshimiwa Kimani, that you have annoyed the people of Nakuru and Kenya enough by bringing finance bill of 2024. Please don't annoy them further by organizing goons in Molo and Elburgon and Turi when we go there tomorrow. Ndirivotea Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Faith wa Mwaniki. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ungu wa kyama kya Wiper kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, mũnini wake Francis Mwangangi na mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũĩ katĩ wa atongoi angĩ nĩmakosoa vanene ũthũkũmi na ũteti wa President Ruto vamwe na atei make ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Maineenea Kathiani ya katĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩmaendeeo, atongoi aa nĩmavũthĩĩsye matambya ala mosetwe nĩ ateti ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũtembea ĩlembeta ya Ũkamba na kwanangĩa mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka ĩsyĩtwa. Mbũni Mũtĩsya na maũvoo. Mwandu Wavinya Ndeti aivingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o sivitalĩnĩ wa Lewa wa Kathiani aweta kana ti waĩlu mbaĩ ya Mũkamba kũvĩngĩĩsĩka ilĩko, na mũno mũno nĩ atongoi ala me silikalĩ na mate na wendi mũseo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩvindanĩ ya ũteti wa mwaka ũkĩte ũendee na ũkinyĩa kana kũthengeea. Inyw'ĩ nĩmwĩtĩkĩla takataka ũngĩ kasia ingĩ syĩsĩle vava syanangĩe Kalonzo? Nĩmwĩtĩkĩla mbaitũ? Nĩmwĩtĩkĩla tũmũndũ twĩsĩle vava tũineenea mũtongoi witũ? Nĩmwĩtĩkĩla kĩu? Andũ asu mooka vava tĩminane namo, moke manie, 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 mamina mwavĩndũka mwasye no kyaũ? Mwasye no kyaũ? Nĩtakwatĩanĩa? Tĩyĩtĩkĩla mũndũ kũka kwanangĩa Kalonzo wa Musyoka ĩsyĩtwa. Machakos is a Wiper zone. Masakũ nĩ zone ya kyaũ? Ya Wiper. Ekai ũtwĩa vava ĩsakũai mũndũ. Ekai ũsa, yu nĩtĩmanyie na nĩtũĩvie. Tĩsakũa Wiper kuma ĩũlũ mpaka nthĩ. Hatutaki mchanganyiko. Hatutaki nini? Nyinyi mnataka mchanganyiko? Tĩikwenda kyaũ? Harambee! Harambee! Kawaya! Ũneeni ũũ wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wakũlya ene nthĩ maiketĩkĩla ũsakũa ĩngĩ atongoi ala mate na wendi mũseo kwĩ mwene nthĩ, na ala maendee na ũvĩngĩĩsa maũndũ ma maendeeo kana kwenda kwaany'a mbaĩ ĩno ya Mũkamba. Kuna watu wametumwa hapa na mabilioni ya fedha kuja kuhakikisha ya kwamba county government ya Machakos haifanyi kazi. Mheshimiwa Mbui, nataka ujue ukitoka hapa Kathiani kwako leo, tuko na ma MCAs karibu 20 wamenunuliwa hapa. Na kuna viongozi wengine, hata wengine walikuwa wa Wiper, wakanunuliwa na hii serikali ya UDA. Wao wanawafuata siku hizi ndio wanasema hata Kalonzo hawezi ongoza. Mimi nataka niombe watu wa eneo hili la Ukambani, hata si Machakos, watu kama hao tuwaambie PO box on, wasipate hata kura moja yetu. Wakule pesa ya Kasongo, wafanye kazi yake, alafu tuwaambie PO box on, PO box on. Nataka tuungane kama Lower Eastern, tukuwe kitu kimoja. Na hao wanaume wanakuja na fedha, badala ya watufanyie kazi, we deal with them perpendicularly. Mũmbunge wa kĩlungu kya Kathiani Robert Mbũi nake aiweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ kana ya President William Ruto nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi, na koti ũla wosanĩtw'e ndũnamba ũthũkũma mwene nthĩ nesa, na silikalĩ ĩno yaĩlĩte kwĩyũmbany'a kwĩveta kĩvĩlanĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene mwaka ũkĩte. Mimi nataka kutangazia President William Ruto, ulituma wakora hapa ati wakuja kutukana Mheshimiwa Robert Mbui. Mimi hakuna pesa ya ushuru mimi naokota kutoka kwa watu wangu. Wewe ndio umechukua ushuru ya Wakenya. Barabara ile wamekuja kuuliza ni wewe mwenyewe ulizindua 2017. Mimi nakuambia umebakisha miezi 12. Wewe umalize barabara ama uache sisi tujimalizie. Na hapo haturudi nyuma. Na tunaona unatuma watu hapa na magunia ya pesa. Ati umesema ati mahali unaweza toa kura 2027 ni hapa Ukambani. Ati wale watu wako rahisi kununua ati ni hawa Wakamba. Sisi tunakuambia ile uliona Ol Kalou utaona mara 10 hapa kwetu. Kuma Kathiani kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atongoi ma makanisa matongoew'e nĩ Archbishop wa kanisa wa GNCA nĩmakũlya atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũweta sanzũ ũla ũkolokya kĩvevelo kya ũlei kwĩtya ũpresident nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 nĩ kana kũtaanĩsya na mũanĩko na kũete mwelekeo wa nthĩ ya Kenya. Kĩtũvya easya kana ũthyũ wa ũteti Kenya ũendee na kũalyũka, na ene nthĩ menda ũlei kwĩkĩa mĩtalatala ya kwĩkĩka tene ve na ĩvinda. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Raphael Kĩtũva aineena nĩwaweta kũsakũa mũteti ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident mwaka twathi. Kĩnengane nthĩ ũthei wa kũsekaseka atongoi ma ngalĩko syelĩ nesa na kwa kavinda nĩ kana kumya ũtwi mwĩthĩanu. Nataka candidates watolewe mapema. Kuna hao wa alternative government wanasema wanayumbayumba, wanaongojea. Wapatiane candidates wao mapema. Ndio tuangalie, tuwe na nafasi ya kuangalia. Wale wa UDA, wale wako serikalini, wametuambia ni William Samoei Ruto. Huyo tumejua. Lakini hao wengine wanayumbayumba. Ninawaambia wasiyumbayumbe, mwisho iwe ni end of September. Watupatie candidate. And these are now Christians talking like that. Hatutaki kuyumbayumba. Kĩtũva ayenda atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei kũkony'a ĩkanisa na atongoi ma ndĩni kĩthitonĩ kĩĩ. Hatutaki sasa kuongozwa na wanasiasa kwa kuambia ni nani bora kuliko mwingine. Wakati huu kanisa itasimama. Tuko pamoja. Wakati huu ni kanisa. Maana tulishangaa kusikia ati walienda, walipofika Mto Jordan, wakapata crocodiles. Mto Jordan, mimi nilifanyiwa ubatizo wa pili, sikuona crocodiles. Waliwaona wakiwa wapi? River Jordan haina crocodiles. Kwa hivyo tuliongozwa na watu na tukadanganya watu ati tulipata crocodiles. Sasa ni sisi viongozi wa makanisa tutasema, maana tunajua ni mto gani hauna crocodiles na ni sehemu gani haina crocodiles. Kwa hivyo wakati huu hatutasema crocodiles. Kavindanĩ kau Kĩtũva nĩwenda atongoi kwĩka ũteti woo kwa mũuo, kũu ayenda kũtũmĩa nzĩa sya ũw'o na aki kwĩmanthĩa ũsindi. Viongozi wa makanisa wasituambie kura imeibiwa. Fanya kile unaweza fanya sasa isiibiwe. Na ikiwa wewe unaamini kuibiwa kura, toka kwa competition. Maana huwezi. Kwa hivyo naomba wale ambao wanahusika, wale wako mamlakani na wale wako nje, tusiongee mambo ya kuibiwa. Arrange in a way that the votes will not be stolen. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Atongoi na amwe ma amemba kyamanĩ kya Wiper kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mwalani kauntinĩ ya Masakũ nĩmaweta kana mo nĩmeyũmbanĩtye kũmũkwata kw'oko mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩwoosa kĩvĩla kya ũtongoi ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Atongoi aa nĩmatũla mũtĩ serikali ya Kenya Kwanza maiweta kuma yalika ũtongoinĩ nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩkũmĩlwa nĩ mathĩna na vaingwa maendeeo. Kavindanĩ kau, nake MCA wa Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo nĩwaweta kũlũlũmĩĩlya mĩi ya kyama kya Wiper ĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka kwosa ũtongoi. Karo Mũnyoki na maũvoo. Maineena na andĩki ma maũvoo masii kĩlio mbungenĩ kya Mwala vaa kauntinĩ ya Masakũ, matongoew'e nĩ Pascal Ndei, ũla wamina kwolotwa kwĩthĩwa mwandĩki wa kyama kĩĩ ũkambanĩ wa Mwala, nĩwavũthĩĩsya mũmbunge woo Vincent Musyoka. Aiweta ta wĩthĩĩtwe ayumanga mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo. Ĩndĩ mo nĩmeyũmbanĩtye kũmũkwata kw'oko Kalonzo nĩ kana kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Na nĩtwĩyũmbanĩtye. Yo. Vai ũndũ vatw'ĩke kana Kalonzo wa Musyoka ũngamĩte president wa Kenya. Ĩĩ. Andũ ma Mwala, ĩĩ, no masakũe Kamii. Vai. Kawaya no ũkwenda kwĩana. Ĩĩ. Anenge atongoi ala weethĩie mbee ndaĩa. O kavindanĩ kau nĩmatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nũndũ wa kũlikya siasa mbungenĩ ĩsu na kũleana na kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ya kaunti ya Masakũ. Ithyĩ ĩla twaleile ũnyuva MCAs sya Masakũ sya Wiper mbingĩ, nĩkyo mwona Honorable Wavinya wa Ndeti ataendeesya nũndũ nĩmeũlea kũmũnenga budget. Nĩmaweta mo nĩmeyũmbanĩtye kũkwata kw'oko atongoi onthe ala makethĩwa mayĩtya ivĩla sya ũtongoi na kyama kya Wiper. Evo ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ta nzĩa ĩmwe ya kũalyũla ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Ithyonthe ta mbaĩ ya Mũkamba tũkwate mwana witũ Stephen wa Kalonzo wa Musyoka. Hapo. Twendete East Mwala. Tĩsakũe ma MCA ma Wiper me thanthatũ. Tĩmanenge MP wĩtawa Kasoa. Tũmũnenge kĩveti kitũ kĩĩtwa ngavana Wavinya. Nake Wavinya akue andũ asu onthe ma Masakũ amatwae kũla kwĩ Kalonzo e mũsyĩ. Na andũ ma Mwala tĩkatetheka. O ĩngĩ, Akenya nĩmakũlw'a mekũna kula na ũĩ nĩ kana kũsakũa ndongoi ila itonya kwovosya nthĩ ya Kenya na kũete maendeeo. Ĩvinda ya kũyũkũna kura, kĩla mũndũ atũmĩe kĩlĩko kyake, na walika katika ballot box, ũisakũa atongoi ala matonya ũdeliver ĩno yaitũ ya Kenya, na akeetwa Stephen Kalonzo Musyoka. O vamwe nĩ atongoi me kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmaendee na kĩthito kya kũĩkĩĩthya nĩmatũngĩanĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩ kana kũneena na wasya ũmwe na kũmũtw'ĩka Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Matongoew'e nĩ MCA wa ward ya Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo na MCA mwoloote wodinĩ ya Kĩlungu Sarah Mulwa nĩmoonany'a kĩthito kyoo kya kũlũlũmĩĩlya ene nthĩ kyamanĩ kya Wiper, vala mamenda kũleana na ũtongoi mũthũku wa kyama kya UDA ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Tũyaavika nthĩ vau ĩvikĩte. Ũkethĩa mũndũ mũima ũtonya ũtinda kyumwa kĩima, ũkaenda ũvika wa kyumwa ate na ĩkũmi ya mbemba. Ĩsu nĩ yĩva ũtwaĩtwe nĩ mũndũ ũũ? Nĩmũkwĩw'a inyw'ĩ? Nĩũkaa mwĩa kũya kwitũ ithyĩ ko tũlũngĩte ndeto iendete ũu. Kũya kwitũ kĩvĩla ko twĩnenge Kalonzo wa Musyoka. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩ Karo wa Mũnyoki. Maũvoo asu make Karo Mũnyoki nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Na twĩminũkĩlya maũvoo maitũ wa mwendonĩ wa saa 3, nĩtũkethĩwa twĩsisya maũtũmani maku ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kũnĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, kana nũkwona kyama kya Wiper Patriotic Front kwosa mũnini wa ndongoi ya kyama kĩu kuma kĩsũanĩ kũtonya kwongela nguma sya kyama kĩu isionĩ isu kana ĩlembeta yĩu ya kĩsũanĩ. Kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masaku, lelũnĩ wa kuma Masaku kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwanenga maminista make mwolooto wa kũnenga yanya ya mbee maũndũ ma ũseũvya wa malelũ na kwĩkĩa iao mbũsĩnĩ ila syĩsĩaa ũkui ĩvindanĩ ya mbua. Aineena kavindanĩ kala wavingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kũya Kyangwĩthya East ĩla ĩ Kitui Central, Malombe noweta kana kĩsio kĩĩ nĩkĩtethekete na mĩlatĩ mbee wa 100 kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ungu wa ũtongoi wake. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ. Itatũ, ilĩ, ĩmwe, nĩnathila. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwenda nzama yake ya maminista kũsisya ũndũ malelũ Kitui mekũseũvw'a vamwe na syawa sya nthĩ na mĩng'eeto no kana kũseũvya mĩendele ya ene nthĩ. Aineenea wodinĩ ya Kyangwĩthya ũmĩlonĩ wa sua vaa Kitui kya katĩ, vala wethĩwa na ndambũka yake ya kũvingũa mĩradi ĩsu, Malombe nĩwaweta kana malelũ ala matavikĩte na kũseũvw'a nĩmekũseũvw'a, vala umya mwamũlo kwĩ mĩvĩa ĩla ĩthĩnĩkĩaa malelũ kũĩkĩĩthya mĩendele ya ene nthĩ nĩyethĩa ĩ myaĩlu Kitui. Nayo kĩtumi mwatũnengie kura na mwatũsakũa, nĩtũsisye ũndũ tũtonya kũete maendeeo kũno, wĩse kwĩthĩa ethĩa nĩ mĩendele nĩyaseũvanga, ĩtonya kũlea ũseũva kabisa, lakini nĩyaseũvanga ti ũndũ ĩnailye, na nzĩa ĩno nĩĩkũkunĩkĩlwa. Minista, andũ ala ũkũtũma vaa mamina kũka kwona, ngenda mamwetee ripoti, aete ripoti ĩsu tũmĩkunĩkĩle. Twĩ na kĩeleelo kya twĩtethya ata? Mũkwĩw'a? Malombe atambũkĩte Kyangwĩthya ũmĩlonĩ wa sua vala wavingũa silavu ya kĩmanza kya silingi milioni 1.8 kũya Ngũngi ĩla ĩ Mũseve na drift ya Kalundu nĩwaweta kana ĩĩ yonthe no kwondũ wa kũvingũa nzĩa ila syĩthĩĩtwe inyamaĩtye ene nthĩ ma isio isu. Chief officers moona vile vile nĩtũũmĩseũvangya, na ũndũ Mheshimiwa ũweta kũla kũkwenda kalũvati kũkĩkwa, kũla kũkwenda slab ta ĩno, lakini ti ndaasa mũno, nĩ kana wĩse kwĩthĩa lelũ nĩyaseũvanga kũkĩkĩwa. So, ĩĩ nĩtũkwenda ĩ minister ĩnewe kĩpaumbele. Na vu veseũvw'a, na vu vangĩ veseũvw'a wĩse kwĩthĩa andũ no mathaĩe kũya ngalĩko ya Mũlũndĩ. Katĩ wa ndambũka yake, Malombe nĩwavingũa mũradi wa kĩw'ũ kũya Kalawa na Kasiala, vala ũendeea na kũweta kana wodi ya Kyangwĩthya ũmĩlonĩ wa sua ĩ yoka ĩna mĩradi mbee wa 100 kuma asyoka ovisinĩ, vala ũkũweta kana silikalĩ yake nĩendeee na kwĩanĩsya kĩla yathie ene nthĩ mbee wa kũnyuvwa mwakanĩ wa 2022. Kũya Mũseve moka o ũndũ twoka. Ii mayũnĩtĩ kũthi kũya kwanza, it will save time. O na ĩla matukĩwa, ĩla manokaa makwamba kumĩsya andũ vaa, andũ ma kivikivi, kwĩtha security nĩ compromise. Oyu mokaa mavĩtĩte ĩmwe, na mena ũtanu, mena ũtanu mũno, na nĩnĩsĩ o na kĩĩ kya ũmbene nĩ ta sand dam, nũkwona kĩvũndũ kĩtindiĩte, kĩla kĩtonya kũtũmĩwa na andũ kũvanda syĩndũ ala me vaa, o na no wene ngalĩko ĩya kũũya matũmĩa kĩw'ũ kĩĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ kĩsionĩ kya Kĩsama, wodinĩ ya Kĩvwaũ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, nĩmakũlya atongoi kĩsionĩ kĩĩ kũsukumĩĩwa kwĩkĩwa kwa mwaki wa sitima na mataa ma mulika mwizi kĩsionĩ kĩĩ na sokonĩ wa Kĩsama. Maineena na Vilingi wa Maũvoo, ene nthĩ aa meweta kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩte na mwaki kwa myaka kauta, na kwĩthĩwa kĩtitwe ĩtina mũno kĩ maendeeo na mũno maũndũ ala maũkanasya na mwaki wa sitima, o ũndũ ũmwe na kwĩkomĩlwa nĩ ũvungũlu wa mũuo masaanĩ ma wĩoo. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩsama, wandinĩ ya Kĩvou, nĩmeweta kana maendeeo maingĩ na maũndũ ma viasala sokonĩ ũũ wa Kĩsama nĩmonzete vyũ kumana na kũkosa mwaki wa sitima, kwa kwĩthĩwa ve na myaka kauta sitima ũtavika kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kĩ na ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Kĩla mũndũ wokaa enda kĩvĩla nũtwathaa sitima. Yoi, sitima nĩkyo kĩla kĩetie mathĩna Kĩsama. Sitima vaa ngalĩko ya ĩũlũ, ũkĩte ũkavika Wasya, wongamĩa vu. Ngalĩko ĩno ĩngĩ sitima ũkĩte ũkavika Kĩanundu, wongamĩa vu. Currently, sitima nũnookie mpaka vano Ndiũnĩ, wongamĩa vu. Kĩsama twatiwa vano kĩvindunĩ. Mũu mwĩtũsomethya twĩyandĩke. Twĩyandĩka ata? Vano twĩka welding. Eh? Vaĩ boundary twĩkĩa kũno, twĩ na saluni. Andũ kuma vano, ngalama ila molika, maithi kwĩka saluni. Kana mĩango yatũlĩkĩa kũno. No ĩkũiwe. No ĩkũiwe. Ĩtwawa Mwingĩ. Kana Mũtuangombe, ĩ valavala. Mauta natwĩ mambatie, twĩkanie ata? Yu nĩmeweta kana nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna kauta ta ũvungũlu wa mũuo, nĩ kũkosa mwaki wa sitima na mataa ma mũlika mũi sokonĩ ũũ, na kũlasimĩka kũvinga maviasala moo tene nũndũ wa kĩvindu kingĩ kĩla kĩkũmbĩlaa kĩsio kĩĩ. Nĩthĩaa vaa Kĩsama na tũvingaa tene nũndũ wa kĩvindu, ithyĩ twĩkalaa kĩvindunĩ. Sami, nĩtwakũtavya wa Mũnyithya, MCA wa Kĩvou Ward. Nĩtwakũtavya ũkotwĩkĩe mlika mwisi, ũnekie mlika mwisi Kalili, na ithyĩ wolwa nĩ ithyĩ. Ũtukũ ithyĩ twĩnũkaa saa 12, wĩthĩaa tũvingie na tũkwĩnũka nũndũ wa kĩvindu. Mbiachara nĩsyavalũkie, Kĩsama kyekalie ta ya nzoo nũndũ wa kũa mlika mwisi na sitima. Syĩndũ isu syonthe andũ methĩaa mokĩa. Twĩakũtavya nĩ ũke wĩke ata? Ũtwĩkĩĩe syĩndũ isu no tũtethye ene nthĩ ma Kĩsama mayaua mbu. Kumana na thĩna ũũ yu, nĩmekwĩkaĩla atongoi kĩsionĩ kĩĩ kũmalilikana na kũsukumĩa kwĩkĩwa kwa mwaki wa sitima, o ũndũ ũmwe na mataa ma mũlika mwisi kĩsionĩ kĩĩ, nĩ kana kũkĩlya kĩsio kĩĩ na kĩ-maendeeo na kwaĩlya maũndũ ma viasala, na mũno ila sitũmĩaa mwaki wa sitima ta saluni na mawĩa ma kũvĩvya syũma, katĩ wa mawĩa angĩ. Yaani we ũsiasa wĩtwĩaa Kĩsama twĩtawa mũsonzo wa ũtee. Ũsyokie ĩngĩ naku atũtw'ĩkĩthye mũsonzo wa ũtee, Sami. Na wĩ witũ. Sami, nĩtũkwenda Kĩsama. Number one, ũtwetee mũlika mwisi. Wete mũlika mwisi tũkatũnga mũvea. Kĩngĩ organize. Either ũtũmĩe Mũliungi national government, kana ũtũmĩe county government. Ithyĩ tũkwenda sitima twĩkwenda ũmanya uma kũ. Wĩthĩa uma Kivũnĩ. Wĩthĩa wasovesw'a va? Ithyĩ tũkwenda sitima. MP ndũtwetee sitima, Ngitioni wa Mũliungi tũkwendete mũno Kĩsama. Wuu! Ũka mheshimiwa, ũtũtethye. Ithyĩ akanji ma Kĩsama nĩtwaua mbu. Twenda sitima, kana ũtwetee mũlika mwisi. Twetũvana twanwa. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩsionĩ kya Kĩsama, wadinĩ ya Kĩvou, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Osea Kĩmanzi. Ene nthĩ na ekali ma kĩsaki kya Mukuru kwa Njenga, Embakasi ya Ĩtheo, nĩmaendee na kwonany'a ũthatu woo ĩtina wa mũvĩa wa kĩsomo kũleela kũtũngĩĩa ũũngamĩi wa sukulu wa mũsingi wa Gatoto, ũla wĩ kĩsakinĩ kĩĩ kũla kwĩ ene nthĩ. Maineena, ene nthĩ aa measya kana sukulu ũũ ta wosiwe nĩ mũndũ wa ũtw'ĩkĩthya wake, vala mathakisye ĩkoani kotinĩ wa ĩũlũ, na koti ũsu waumya mwamũlo kũla kwĩ Inspector General wa volisi Douglas Kanja alikĩlĩĩle na kũĩkĩĩthya kana sukulu ũũ nĩwasyoka mokonĩ ma ene nthĩ, ĩndĩ kũvikĩa yu vaingwa matambya o na amwe mavikĩĩa na kwoswa. Mwaka mweũ na maũvoo. Ngusanĩsyo sya ũũngamĩi wa sukulu wa mũsingi wa Gatoto ũla wĩ Mukuru kwa Njenga kĩlionĩ mbunge kya Embakasi ya Ĩtheo no siendee, o na ĩtina wa koti wa ĩũlũ kũmwĩyĩaĩa inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũtongoesya ĩseso ya kũtũnga sukulu ũyũ kwa ekali ma kĩsaki kĩĩ. Amwe ma ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ maineena na andĩki ma maũvoo nĩmonany'a kĩmako kyoo, maiweta kana mũvĩa wa volisi ta ũleelete kũema kũmatetheesya kwĩanana na ũndũ mwamũlo wa koti ũũweta. The court has given directions and orders, Inspector General of Police to provide security so that the management of GIDP and BOM, Gatoto Community Primary School, is restored. and the orders were very clear. Today we are actually surprised that OCS and the OCPD DCC Embakasi are telling us that for them to provide security, we must have representatives from the Ministry of Education. Ameweta kana nĩvatonyeka thĩna ũũ ũkaendeea sukulunĩ ũũ na ũyema kwĩsa kunya mũthya, nũndũ vai na wonany'o wa kana mũvĩa wa kĩsomo wĩ na mũvango mũseo kũmatũngĩa sukulu ũsu. Body language and psychology tells us that maybe someone is giving instructions from somewhere and we don't know. We are slated for mention for compliance on 18th of August, and this is the day when we were supposed to tell the court whether the management of Gatoto Community Primary and JS was restored to the rightful owners. This game of back and forth has been there for the last one year, I think 18 months, more than 18 months now. It's very frustrating to see that people don't want to act within the confines of the law. I don't see if there is any intention to comply with the court orders, because there is a lot of hide and seek game. I don't see if they are really cooperating. Kavindanĩ kau, mũvĩa ũũ wa kĩsomo nĩwakũlw'a ũlikĩlĩle kũmatetheesya ene nthĩ na ekali ma Mukuru kũkwata sukulu ũsu yĩngĩ. Ĩweta kana ata wĩthĩĩtwe ũimatetheesya mũno syana syoo kũkwata kĩsomo. They claimed that the education department is not here to accompany us in order to hand over, like they wish it could be a formal handing over. But now that arm of government, the education, is not here to accompany us and go to the school and be able to take over as per the court orders. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Twaminũkĩlya maũvoo maitũ nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona kyama kya Wiper Patriotic Front kwosa mũnini wa ndongoi ya kyama kĩu kuma kĩsũanĩ kũtonya kwongela nguma sya kyama kĩu kya Wiper ĩlembetanĩ yĩu ya kĩsũanĩ. Ũmwe akasya, "Nĩngwĩtĩkĩlana na mawoni ma Wiper, nĩngwĩtĩkĩlana na Wiper," nĩ Blessing Mwikali. Ũngĩ akasya, "Indongoi sya kyama kya Wiper nĩsyo siũtethya Kenya." Ũngĩ akasya, "Mũtongoi TV, ĩĩ, nĩ Rachel kuma Machakos." Ũngĩ akasya, "Mũtongoi TV nũndũ ĩmwe kwongela ĩmwe is equals to ilĩ, Wiper nĩendeeye aingĩ Kenya kwonany'a kana Doctor ena ũtũĩka wa ũtongoesya Kenya ta mũsumbĩ." Ĩndĩ nake Doctor Kalonzo anenga Kenyans mwanya wa ũsakũa ũla mekwenda ĩvinda ya mũthũngũlũlo kwanza, awete ilio mbunge syĩ kĩvathũkany'o. Ũsu etwa Kalongo Peter Mboya. Ũngĩ akasya, "Ĩĩ, nĩngwĩtĩkĩlana na ĩtambya yu ya Wiper kwosa atongoi kuma kĩsũanĩ." Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa mawoni maku, na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwanyenye, nĩkũendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Ĩĩ, na ũkethĩa na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan.